Přijeli jsme z Rušek u Slavkova. Je to malá obec, kde má hokej dlouholetou tradici. Asi 84 let. Mám jazerného hokeja také úplné základy. Nehrá sa zásadne do tela, hrá sa na bránky, ktoré sú zmenšené. Hrajú 4 hráči proti 4. V našich pravidlách striedajú jednoducho počas hry akokoľvek. Každý jeden faul, ktorý je faul takisto ako v ľadovom hokeji, znamená, že družstvo supera dostane pripísaný jeden gól. Platia normálne góly, ktoré však nesmú byť golfovou strelou alebo teda strelou s náprahom. Byl to pro nás první zápas v životě v tady tom krásném sportu. Máme se co učit, vyhráli jsme o 2 branky. Takticky jsme to nezvládli, ale my se poradíme. Říkám, novinka pro nás, díky za turnaj. Čau, HC Zastávka. Máme tu momentálne 20 tímov celkovo, je 13 z Českej republiky a 7 zo Slovenska. A záujem bol, takže sme spokojní s účasťou. Tento rok, keď pozerám na zloženie základných skupín a na kvalitu vlastne daných mužstiev, tak očakávam, že pošleme silné mužstva do Kanady. Rok co rok je to lepší úroveň. A nebo my jsme horší. Trénujeme normálně OK, já trénuji v hospodě. To patří k našemu týmu. My to tak bereme skoro jako takovou zábavu, takovou srandu, čiže my se tu nejdeme nějak naháňat za vítězstvami alebo něčím, užít si to trošku. Jsme si řekli, že po konci kariéry bychom si zahráli nějaký takovýhle turnaj rybníkový, protože na to bruslení už moc nejsme, tak spíš tak to odstát a dát nějaký gol. Na to kluci jsou dobrý dopředu. Okay, a takže máte první zkušenost s rybníkovým turnajem? Určitě. Akorát v době covidu jsme vlastně chodili na rybník, tak nám to přišlo vhod. Tohle. Jinak superová organizace tady všechno šlapé, tak doufám, že to půjde. Očekávání, no zatím je to fajn všechno. Začal jsem na začátku, jedna remíza výhra, tak je to otvorené ještě. No. Mužstva tu vyzerajú byť kvalitné. Točí ma telka. Třetí zápas a 2 jsme vyhráli, takže je to krása. A začátek těžký, no. Jsou šikovní kluci. My se chceme hlavně zabavit. Okay, takže... Ak se podarí, tak se podarí, keď nie, nevadí. Trošku zabavit a vypotit po sviatkoch. Druhý zápas vyhraný, všechno v pořádku, počinem, kluci zase byli dobrý. Jde to podle plánu zatím? Zatím vyhráváme, dokud vyhráváme, je to podle plánu. S hokejem jsem vyrastal, ale v istom bode života od mě odišel a po rokoch se opět vrátil a přišel už iba s tou vážnou, bez toho zlého. Takže teraz už to je čisto iba zábavka. Tady sa s chalami chodíme zabaviť na partičko hokeje. Takže keď sme videli turnaj, povedali sme si prečo nie. Je to perfektní formát. Baví nás to, je to příjemná změna od normálního hokeje. Přesně, úplně co jiného než normální hokej. Vracíme se do dětských let. Aby jsme mali jistotu postupu, musíme vyhrát.
skupina bola pripravená na horší výkon superov. Podcenili sme ich a precenili sme seba. Ale výsledok nebol hanby, žnejúci a myslím si, že nemáme za to hanbiť ani jeden, ani druhý tým. Páni, ďakujeme a hádam sa ešte niekedy za nás stretneme. Teď sme vyhrali teda, pretože sme nepodcenili, tak jak tady sa upeří, že? Oni nás podcenili, oni to chceli uplatiť všetky. Tak to nevyšlo. Zítra ťažký zápas. A zítra ešte nás čeká zítra ťažký zápas. Mne to tu moc tak No cítime sa zatím dobře. Jdeme si zahrávat to. No, uvidíme. Uvidíme. Když jsou mladí, no tak... Když jsou mladí, tak my snad něco vymyslíme. Zkušenosti. Uvidíme. Je to náročné, lebo však je to už piatý zápas a je to fakt cítiť a už to je skôr viac o srdíčku, ako o tom hokejovom umení. Už to všetci vedia hrať a tí, čo vedia, tak im to odskakuje, lebo tak už sme všetci unavení, ale tak je to o srdíčku. Thank you.
povedal, že keď sem pôjdeme, tak poslame taký mančav, ktorý to vyhrá. Aj keď bola únava, ale teraz to bolo super. Perfektná okay. Jazda až do finále, až okay. Do Kanady. Dobre chlapi, v prvom rade by som vám veľmi rád poďakoval za účasť na turnaji. Som rád, že ste prišli. Videli sme veľa kvalitných zápasov, napínavých momentov až na samom konci. A teraz už prídeme k medailám a poprosím tretí tým Kaliber. Na druhom mieste Frosty Shots. Super, na chalani. No a na prvom mieste Trenčania.